India la alag states te boise aro guru khan te ekta viral disease, lumpy skin disease ulai kena bishi guru khan bi muri kena ahi ase. Itu opor aji Hornbill TV pra Chief Veterinary Officer Dimapur logo kotha kurise. Ahibi details sabo reporter Adona lote. Dunia te bimar kisim kisim ase, manu laga aro janwar laga bi. Itya moikhan laga neighboring state te ekta lumpy skin disease koi kena itu specially janwar boisi aro guru laga chamra te ekta guti guti ulai na itya vaccination bi di kena jai ase. Itya ekta kotha tu Nagaland te itu lumpy skin disease koa tu Nagaland te detect hoise na nai, itu itya sob manu hudi ase. Aro itu lumpy skin disease tu ki ase koi kena itya moikhan research kuri kena itya social media te bi philai ase. Aji Hornbill TV khan hoile bi yate Chief Veterinary Officer laga office te ahi kena ase. Itu opor yate Dimapur te aro Nagaland te bi itu lumpy skin disease tu detect kuri kena paise na nai, aro itu veterinary department bi itu ki kuri ase, itu laga bimar opor prevention measures bi kinika loi kena jai ase, itu details lobo nimite aji yate punchi na ase. Itya office tate office jai na moikhan officers khan logote hudibo abi. Lumpy skin disease laga case tu hoile toh itya Nagaland te cases ulaise koa laga confirmation tu hua nai. Etu kunba jaga te Assam Nagaland border kunba jaga te ekta duita etu nisna symptom dekha karne suspect hoise koine koa tu hunise. Hoile bi itya enika tu hua nai Nagaland te hoile toh. Toh itya iman alarm nohoi kena thakile bhal hobo. Kile mane itya lumpy skin disease tu ekta duita suspected case hoile laboratory te pathaise, result aha nai. To result ahise koile to confirmation pai jabo. Noha tak to hoile itya ahi jaise, thaki jaise, itu tu itya to confirm to hua nai. Itya tak to hoile to. Aro lumpy skin disease to hoile to koa nisna itu to pox virus ekta ase. Virus para cause kore. Aro itu to the good thing is, itu sabole tu iman biya dikhe hoile bi, good thing is, zoonotic nohoi. Mane itu tu manu logote infection nahibo. Khali animal logote thakibo. Itu bi khali bovine animal, water buffalo, nohole bi cattle eneka nisna te hoi. To itu manu khan alarm kuri ase, kintu itu tu manu logote nahe koine itu bi apni khan itu koi dibo mon ase. Bhoi nokuribo lage iman tu. Etia ami khan etu CVO para koa nishina, etu tu pox virus para, etu pox virus ase etu tu. Aro tai tu, tai laga transmission tu hoile, etu vector borne diseases koi. Tick khan, flies, mosquito, etu khan para transmit kore. Ekta etu animal tu bite kuri kena, etu virus tu kiba hoi kena aro ekjon, ekta te animal tu bite kurise koile etu para transmit kore. Plus, nasal ocular discharge koi kena etu suku laga pani aro muk para saliva khan grazing area te jodi etu kiba hoise koile saliva khan grazing area te grass te lagi jabo. To same grazing area te kiba hoise koile dusra stock khan bi sob lagi jabo etu para. Aro etu LSD laga to as of now there is no specific treatment. Hitu dawai ase koi kena bi. Aro tai laga vaccine, LSD la vaccine bi develop hua nai asol to. Hoile bi ki kori ase, pox virus para hua para etu goat pox, sakuli laga pox virus vaccine ase. Hitu khan bi cholai ase. Etia to Nagaland to le etu vaccine to aha nai, ami khan. Hoile bi etu ekta public logote janibole dibole mon thaka to, eman etu panic hobole to nai. Kile mane etu zoonotic disease bi nohoi. Etu para to manu ke to nalage. Hoile bi economic impact bishi thaka to hole ki hobo? Tai laga mangso to hole ene bi etu condemn kuribo. That is not, you know, fit for consumption, for public consumption, number one. Skin la quality to bishi biya hobo. Etu para etu mostly in other state, skin to leather industry te jai, to skin to le pura loss hoi jabo. Aru kunuba pregnant animal khan to abortion bi hoi jabo. And then milk production kiba hoi thaka khan to, dudh di thaka khan to etu bi pura komai jabo. Fertility bi kom hoi jabo. Aru maximum to le vulnerable to the young calves. Hetu khan bishi effect kore. Aru it affect almost all the ruminants. Ruminants koa to bovine, ovine, etu khan nishina. Mane bovine koise koile etu cattle, aru water buffalo, sheep, goat, etu khan bi sob lagi jabo. Etu para the most important thing, precautionary measures keneka lobo. Once etu detect hoise koile, segregate kuri kena healthy khan logote thakibo nidibo lage. Movement restrict hobo lage. Kele mane kha loa time te moi koa nishina, suku laga etu secretion khan, saliva khan, tai la feeds te nohole grass te giribo, mix kurise koile etu khan ene etu transmit hoi jabo. It's highly communicable. Prevention nimite hoile activities itya ki ki kuri kena ase? Yes. Itya we have two field officer. Itya field officer duijon ase. Tai duijon mostly ami khan itya tole 100% LST bi kobo napare. Hoile bi, as you know, Nagaland tole more than 420, 30 kilometers bordering to Assam. Etu para it's very vulnerable. Itya ami khan cattle rearers khan Nagaland te hoile eku to nohobo pare. Hoile bi Assam para etu cattle khan import kora time te, nohole Assam para etu anise koile lagibole bishi chance ase. Itya 100% to kobo napare moi. Hoile bi LST suspected case Niuland area te bishi ase. Etu bi bordering to Assam. To two field officers khan para every day they are monitoring. Itya ami khan specific drug moi koa nishina etu medicine to nai. Hoile bi ami khan etu methylene blue kuri kena etu bishi effective ase. To etu noodles nishina etu box ase, etu skin te pura infection hoi jabo. Etu para, etu khan para, etu dise koile, etu para bishi subside hoi. Aro in case of secondary infection, ami khan ene antibiotics di, etu para we are closely monitoring. Aro etu sample to loi kena ami khan Kohima te pothaise, ELISA lab. But etu laga to hoile, since it's a exotic diseases khan to hoile ami khan laboratory para permission dia nai koile etu test kuribo napare. Etu para, we have only one laboratory in Guwahati, that is North Eastern Disease Diagnostic Laboratory. To tate ami khan etu sample to pothai kena ase. Maybe it will take one month or, sorry, one week or so. Etu para, itya to le suspected case of LST to ase de. Nathaka laga nohoi. Niuland area to le infect kori kena ase. Suspected ase. Confirmatory diagnosis to le laboratory test to Guwahati te pothaise. Tate para report to ahise koile, we'll let you know. And then awareness to moi koa nishina, etu strictly movement to restrict hobo lage. See that no, this one, cattle khan bi import itya dusra Assam state para itya tole na anile etu he bhal ase. Kile mane, tate para anise koile dusra jaga te sob infect kori kena ase, Nagaland te healthy animals khan lagi jabo. Itya olop suspected howa to moi etu koa nishina mostly in border area, which is bordering to Assam. Tate hoi kena ase. Mostly this Niuland area. To pura segregate kori kena separate rakhibo lage. Itya field officers khan para, they are really doing a very good job. Aro ami khan, for the last 2 months, 3 months, etu every block te lumpy skin disease laga awareness campaign bi sob, etu khan bi biraise. So, let's wait for the test report. And then, exact ki ase etu koi dibo. Hoile bi public khan logote janibo le dibole mon thaka to, moi koa nishina economic impact to bishi ase. But ekta bhal to hole, it is not a zoonotic diseases. Don't be panic. Etu para to ami khan ke human being to nalage. Any kind of, etu LST suspect hoise koile, skin laga de moi koa nishina box ase etu para. Etu kuti kuti enaka lagi kena kiba hoise koile, immediately yate CV office te report dibi. Aro ena hoise koile ami khan field officers khan ase, etu khan pathai kena ki measures lobo ami khan loi lobo. Besides that, we have a brochure. Ena kuri kena etu lumpy skin disease, LST, ena kuri kena bi department para banai kena ase. Etu para specially the farmers, farmer community khan para etu kinaka cause hoi, prevention kinaka kuribo lage, etu khan nimite etu ami khan etu banai kena ase. Etu yate department te bi etia bi ase. We will send it all the block, block te bi sob pothabo. Etu para etu khan loi kena ami khan awareness nimite etu bi loi kena ekbar saile bi biya nohoi. Etu para etu bi janai di ase.